Korinhtu ni kaw shagun dat ai laika 2, daw kaba 5, kaji 21. Shi hta e, Karai Kasang a dinghpring ai ni anhte tai wa u ga, shi yubak n chye ai wa hpe anhte a matu mara yubak shatai wu ai. Mungga madat hkawp ji nban yawng chyeju wunli tsup nga malit ga. Hkristu a marang e sha ngu ai mungga ginyan daw 24 hte n-gun bai la ga. Nga yawng dang hta hpe hpan da ai sumsing garai gaw, chyoi pra ai wa re majaw, yubak hte kachyi mi mung kayau n hkam ai wa re. Masha gaw langai sha re hkum pat tara tawt lai nna, garai hte daw hka wa ai yubak hkum ni re majaw, wunkat n lung ra ai sha yubak galaw chye mat sai ni hkrai re. Myit shim lam kata nna garai hpe tam ai masha kau mi a majaw, nawku htung law law mungkan hta byin pru wa tim, dai nawku htung hte tara ni hpe masha gaw n hkan shadik lu ai. Tara ni gade kaja tim masha mahtang n kaja lu ai. Yubak hkum, yubak prat hpe kahpri, kayawp, magap, kashin jasan, shachyoi shapra kau lu na lam n mai lu masai. Nawku htung ni sha mungkan hta lani hte nni law jat wa, wenyi lawt lam majing hpe gaw kadai n lu la, shinggyim masha ni maga hku gade shakut tim, garai hkap la ai dinghpring shadang n byin masai. Karai Kasang gaw shi a wenyi kumran mung rawng, hkrang kanan mung re ai shinggyim masha ni hpe grai manu shadan nna, bai hkye mawai na masing gran da sai hte maren, dai ninggawn masing hkrang shapraw na aten du ai shaloi, Kasha Yesu hpe dinghta ga de dat ya sai. Tinang hkum n hkye lu, shada hkye hkat mung n mai, garai hte bai hkrum na atsam n lu masai shinggyim masha ni hpe, garai shi nan bai tam ahkrai hkye mawai na matu, Karai Kasha sumsing mungga Yesu dinghta ga de yu hkrat wa sai. Hpan ningsang hte hpan da hkrum shinggyim masha ni lapran hta, yubak tara gaw madin bunghku byin taw mat sai hpe, yubak a shabrai hkam shangun na nga yang, masha yawng si htum mat na sha re majaw, masha hpe bai hkye mawai la na matu, yubak bunghku hpe shawng hpya run kau ra nga ai. Karai Kasang gaw shinggyim masha yawng a yubak mara hpe, yubak n kap ai shi Kasha Yesu a ntsa mara kau ai majaw, Madu Yesu gaw mara n lu tim, anhte a yubak shabrai ya na matu si hkam ra sai. Anhte a yubak si ging ai majaw Madu Yesu si hkam sai. Madu Yesu n si hkam ya yang, shi hpe kamsham ai ni dinghpring chyoi pra wa lu na n re. Anhte a yubak hpe Madu Yesu gun la nna, wudang ntsa si hkam let wa kau ya ai majaw she, shi hpe hkap la kamsham ai anhte yawng, hpan ningsang garai bai hkap la lu na madang, dinghpring chyoi pra lam hkam la lu saga ai. Ga shaka dingsa prat ten na wan nat hkungga, mara raw hkungga, shawng ai nsi hkungga, mahku mara hkungga, manam pyaw ai hkungga hte kaga hkungga ni yawng gaw, Madu Yesu anhte a matu garai man hta hkungga tai wa na hpe kumla madun taw ai hkrai re. Dai majaw, ga shaka ningnan chyeju tara prat na ni, ga shaka dingsa prat na kumla hkungga ni n nawng mat sai re. Hkristu hpe kamsham ai ni ntsa, Karai a pawt sindawng prai mat sai hte, Kasha Yesu a mying ningsang gaw, anhte garai man hta sit shang na matu mai kaja hpring tsup ai hkungga tai ya nga sai. Sumsing garai gaw anhte masha hte shi a lapran na madin kaba yubak bunghku hpe Kasha Yesu a si hkam ai hta shabrai kau, anhte yawng a ntsa na pawt sindawng hpe mung Kasha Yesu a madat mara ai hta myit shadik la kau nna, masha hte bai mahku mara lam gaw gap da sai. Dai re majaw, shinggyim masha gaw Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai marang e sha, yubak kaw na mung, Karai a pawt sindawng kaw na mung lawt lu nna, ngarai de n sa ra sai sha, sumsing mungdan shang lu na rai nga ga ai, ngu nna kabu hpa mungga len shalai dat nngai. Na la sai ni, hkam la sai ni yawng hpe Chyoi Pra Wenyi Karai grau nna jahkawn jahkrang shagup shatsup shaman ya nga u ga, bai hkrum ga. Nang hta lai kadai tsaw myit hpring ai n nga, hta laika dai ngai hpe hkye ai n nga, Yesu chyu sha ngai hpe hkye la. Yesu ngai hpe grai tsawra, si hkam let ngai hpe hkye la, prat dingsa ngai hte rau nga nga ai wa. Yesu e, nang nye matu, nye hkawhkam, nye Karai Wa, nye a prat, nye asak nang rai, nye shawng lam nang rai, nang hta laika dai tsaw byin hpring ai n nga, Karai chyu tsawra nga. Nang hta laika dai ngai hpe hkye ai n nga, Yesu chyu sha